Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьтала, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодкӧд ме тӧдмӧда сёрӧнджык. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Удораса землячествоӧн веськӧдлысь, гижысь, важ традицияяс тӧдысь да пыдди пуктысь Светлана Ювенальевна Говорухина. Видза олан, Светлана Ювенальевна. Видза олан. Ми зэв рад, мый ті миян студияӧ локтінныд, миян ті тані частӧй гӧсть. Векджык кор воланныд, тіянкӧд ми сёрнитам кыдзи Удораса землячествоӧн веськӧдлыськӧд, кывбуръяс гижыськӧд. А талун миян сёрниыс мунас, наверно, неуна мӧдтор йылысьджык, да? Кыдзи олӧны Удораын. Да, кыдзи олӧны Удораын, и кыдзи ті пыдди пуктанныд важ традицияяс, оласног, кыдзи видзанныд, чукӧртанныд сійӧ ставсӧ. Ті, ме тӧда, оланныд ӧні кык кар вылӧ, да, позьӧ шуны, кык олан вылӧ. Но мӧдыс абу кар. Но да, тӧвнас карын оланныд, да, гожӧмнас ветланныд Удораӧ. И гажныд бырӧ, кор тӧвнас тані оланныд. Дерт жӧ. Да. Частӧ ветланныд Удораӧ? Тшӧкыда ветлӧдла сы вӧсна, мый менӧ кыскӧ Удорас. Ме дзик быд войтырлы верма висьтавны, мый быдӧнлӧн сьӧлӧманыс асланыс чужанін. Ведь кытчӧ оз мунны, гортаныс век найӧс кыскӧ. А ме ещӧ тӧда, мый бӧръя кадас, а гашкӧ, абу бӧръя кадас, ті ёна чукӧртанныд быдсяма турунъяс йылысь информация, мыйкӧ бурдӧдчӧм йылысь, да, гашкӧ, сы йылысь неуна сёрнитыштам. Томнад ведь быттьӧкӧ век некор. А ӧні кор тэ нин, шуам, шойччан кадӧ петін, да? И тэнад кадыс унджык тырмымӧн лоис. Тэныд окота тӧдмавны, кыдзи важӧн олӧмаӧсь, кыдзи вообще тэ быдмин, кыдзи тіян аслад чужанінын эмӧсь кутшӧмкӧ асшӧр или торъялӧмторъяс, кодъяс мукӧд районъясас, гашкӧ, и абу, и тэныд сійӧ ӧні окота тӧдмавны пыдісяньджык. И дерт, та вылӧ уна кад колӧ. И сы вӧсна мый меным тайӧ уджыс зэв ёна кажитчӧ, ме паныдасьла зэв уна йӧзкӧд, кодъяс тӧдӧны, шуам, сійӧ жӧ традицияяс, тӧдӧны, шуам, кыдзи олӧмаӧсь важӧн удорасаяс. И дзик вот ставлы окота тайӧс видзны, сӧвмӧдны да кодлыкӧ на ещӧ и кольны. Сы вӧсна мый мортыс ведь озыр сійӧн, мый сійӧ быдмис, сӧвмис, унатор тӧдмаліс да кодлыкӧ на сійӧс колис. Колис, да. А вот ещӧ водзын, например, деревняясад бурдӧдысьясыд эз вӧвны, врачьясыд эз вӧвны, да, и йӧзыс ӧд асьныс бурдӧдчылісны, асьныс вӧлі турунъяс чукӧртӧны, асьныс веськӧдчӧны. Удораын сэтшӧм йӧзыс ӧд вӧліны жӧ, ті на сэтшӧмъяссӧ помнитанныд на? Ме чайта, быд войтырлӧн эм татшӧм бурдӧдысьясыс, сы вӧсна мый бара жӧ сійӧ удж кӧленаын вуджис ӧтияссянь мӧдъясӧ, и кодъяс нинӧм эз воштыны, сійӧс видзисны, и бара жӧ миян ӧнія кадӧдз зэв унатор воис. Менам баб, Пелагея Яковлевна Селиванова, сійӧ миян Сёльыбысь, мамӧлӧн мамыс, сійӧ ыджыд мам менам. Ме сійӧс ловйӧн эг нин су, но мамӧй, Долгина Елена Павловна, зэв унатор меным висьтавліс, зэв уна сійӧ колис, зэв унаторйӧ велӧдіс, и ме дерт жӧ ӧні ставсӧ, мый ачым тӧда, мый мен висьтавлісны, сійӧс висьтала челядьлы, внук-внучкаяслы, и унатор ӧні гижа, коля, мед сійӧ пасйӧмӧн колис. А ті асьныд, асланыд олӧманыд паныдасьлінныд кутшӧмкӧ сэтшӧм случайяскӧд, гашкӧ, йӧзкӧд, кор вот мортыс висьӧ, некод оз вермы отсавны, а сӧмын кутшӧмкӧ деревняысь баб турунъясӧн ли мыйӧнкӧ вот лечитіс. Тіян олӧман сэтшӧм ситуацияяс вӧліны эз? Ме дзик пыр кӧсъя висьтавны со мый, мый миян гортын некор лекарствояс аптекаысь эз вӧвны. Ме вӧлі век чуймӧдӧ менӧ сійӧ, мый миян эз вӧв некутшӧм шкап, кӧні сійӧ олӧ, например, да? Став бурдӧдчанторйыс мамӧлӧн вӧлі торъя местаын, турунъяс, быдсяма, шуам, сэтшӧм дозъясын нин вӧчӧм мазьяс. Мам миян гортын некодлы эз тшӧктыв, и ми эг некор, шуам, пиньяс весалӧй. Ме вӧлі юала, мыйла сідз, а зэв тшӧкыда вӧлі ветлӧдлам вӧрӧ, и мамӧ век вӧлі ньывпулысь миянлы сетӧ сирсӧ. Ми сійӧс гӧтшкам, сійӧн пока вотчам, сійӧ век вомӧн. И мама вӧлі шуӧ: вот быдманныд да меным аттьӧ кутанныд шуны. И ме збыль шуа зэв ыджыд аттьӧ, мый ӧнӧдз на ньӧти пинь эг пукты васлы. А ӧні сійӧ сирсӧ йиранныд на? Век на, век на, сы вӧсна мый ме тшӧкыда вӧрӧ ветлӧдла, и ме сійӧс и челядьлы сетлывла, и внук-внучкаяслы сетлывла. Мӧд-кӧ, менам, ті юалінныд, вӧлі-ӧ татшӧм торйыс. Менам медся ичӧт вок, ме быдми зэв ыджыд семьяын, квайт чоя-вока ми вӧлім, и медся ичӧт вокӧлӧн, Витялӧн вӧлі кокыс во кадсянь сійӧ вӧлі, и сійӧ друг пуксис, мама шуӧ: вот пӧ Седунӧн пӧ лоӧ, мися, мыйла. И шуӧны, ветлім пӧ карӧ, и карысь пӧ лэдзисны, и тайӧ пӧ тіян ветлӧдлыны детинаныд оз кут. Мама шуӧ, сійӧ мамыс на велӧдлӧма, вайим пӧ кодзувкот карысь джын мешӧк кодзув котъяссӧ, да? Сійӧс ыджыд пельсаӧн сэтчӧ дзик пым ва кисьтім, сулалыштіс, мед, шуам, позьӧ ни сэтчӧ ки-коктӧ сюйлыны, да? И ме сійӧс зэв бура помнита, мый меным тшӧктісны пукавны сэні пельса дорас и видзӧдны, дыр-ӧ сійӧ сэні ваас пукалӧ. Вот. Некымынысь сійӧ мама вӧчліс. Миян кагукыд котравны кутіс. Гашкӧ, сійӧ, ме жӧ точно тӧда, мый сійӧ кодзувкотыс вермӧ, шуам, и лӧсьыда веськӧдлыны вир ветланторсӧ, да? Гашкӧ, сылӧн ещӧ кутшӧмкӧ вӧлі, шуам, сэні дойманатор, да? Кыдзи, шуам, пежсьӧмторъяс шулывлӧны тай, да, сідзи, да? Может быть, сылӧн вӧлі кутшӧмкӧ ещӧ на висьӧмтор, но стӧча помнита, мый кагаыс кутіс котравны. Вот. А кодзувкотсӧ мама вӧлі век чукӧртӧ дозъясӧ, кисьтӧ сэтчӧ спирт ли мый ли, шуам, да? Важӧн тай вӧлі зэв нималана куим пӧвста одеколон, сійӧс вӧлі сэтчӧ кисьтӧ, сійӧ сулалыштас шоныд инын. И тӧвъяснас, шуам, кодкӧ кӧ, шуам, висьӧ ли кызыштӧ горша. Кынмыштіс, сійӧ вӧлі вексӧ пуктас рузумторйӧ, сійӧс кисьтыштас неуна, гӧрддзас голя, да? Асывсӧ узян, шнички некыті нин, кызӧм ни немтор абу. Сійӧ верыд кӧть, да, вот? Да. Кужисны, наверно. Вот. Бара жӧ, шуам, шуӧны тай выйым, комиӧн кӧ дзик вуджӧдны кизьӧр улӧс, да? Сэки сійӧ вӧлі миянлы. Тшӧктас гӧтшкыны кос чӧд, кос льӧм, либӧ увъяссӧ льӧмпуыслысь, сійӧ бара жӧ пӧсь ваӧн сійӧс кисьтылас, сійӧ сулалыштӧ неуна, сійӧ курыд, дерт, сакартӧг, сійӧ тшӧктас юны. И некутшӧм висьӧм абу. Вот водзын ӧд вӧлі сійӧ висьӧмсьыс кулӧны ёна челядьыс. Да, да. А коді йӧзыс оз тӧдны, кыдзи сійӧс бурдӧднысӧ, челядьыс вӧлі кулӧны. А сійӧ кос льӧмӧн вӧлі лечитӧны, да? Лечитӧны, да. Сэсся вот комиӧн тай эм пончупъяс тай, да, сійӧс вӧлі тоже мама тшӧктас вӧлі куим ключ вайны, да, куимлаысь. Сэсся сійӧ вӧлі соралас, но сійӧ мыссьӧмыд ӧтикӧ, да, сійӧ, шуам, бара жӧ сійӧн ванас. Но сійӧ вӧлі вӧчӧ и лап корйысь, шуам, сійӧс тоже пӧсь ваӧн сійӧс кисьтас да, шуам, сійӧс вӧлі пуктывлам марляас синтӧ куньӧмӧн, мед немтор оз доймы. Сідзжӧ катша синтӧ вӧлі тоже пӧсь ваӧн сійӧс заваритас, сійӧ вӧлі пуктывлам. То есть кужис турунъясыслысь пӧльзасӧ босьтны. И миянӧс сэтчӧ ставас велӧдіс. А сійӧс коді сылӧн мамыс велӧдлӧма? Сійӧ жӧ, шуам, мазіясыд кор курччасны тай, да? Да, да, да. Мазіыд кор курччас, сійӧ зэв ёна доймӧ, да, вот. Пыктӧ. Пыктӧ ставнас, да, колис кӧ сэтчӧ ныръюсӧ, сійӧс колӧ перйыны, а сэсся вӧлі тоже сідзжӧ лап корйӧн колӧ пуктыны вӧлі сійӧс, мед кыскас, ӧні тай уна нин, шуам, сійӧ жӧ капуста корнад лечитчӧны. Лечитчӧны, да. Да. Пыкӧс висьӧ кутшӧмкӧ, да. Пыкӧсъяс. Врачьяслӧн, конечно, эм быдкутшӧм мазьясыд, но вот ми вот тадзи вӧлі бурдӧдчам. И сы вӧсна мый ми аддзам, мый сійӧ отсалӧ, дерт, конечно, сэтчӧ быдӧн вӧлі эскӧ. Шуам, эскӧ, отсавӧ, ведь мӧдысь нин сійӧс он вӧч. Он дерт, он дерт. Да. Ага, миянтӧ локтӧны юалӧмъяс. Видзӧдысьяс, сейчас медводдзасӧ сета тіянлы. А кутшӧм турунъяс мед эськӧ быть вӧліны домашньӧй аптечкаын температураысь, кынӧм висьӧмысь? Висьталӧй. Вот, кынӧм висьӧмсьыд ме висьталі нин, что льӧмпу чальясысь, льӧмпу чальяссӧ колӧ сійӧс, шуам, видзны вексӧ гортад. Кос чӧд вексӧ колӧ видзны, шуам, кос льӧм, тусьяссӧ ме имею в виду, да? Вот. А турунъясыд мед вӧлі вексӧ, рочӧн тай шуам, зверобой мед вӧлі вексӧ тэнад, лап корйыд мед вексӧ вӧлі, катша синъясыд. Сэтшӧм турун, коді быдмӧ миян, да, миян дорын, да, да, да. Лугъясын, вӧръясын, да? А ещӧ вот важ йӧз ёна лечитчылісны пывсянъясын. Вӧлі вот кор кагаыс, пус чужӧм кагаыс чужӧ, сійӧс медводдзӧ вӧлі пывсьӧдӧны, тӧлысь чӧж лонтӧны пывсян, и сійӧс малалӧны, юрсӧ лӧсьӧдӧны, лыяссӧ, и эмӧсь даже сэтшӧм случайяс, мый ДЦП позьӧ лечитны сідзи, и сійӧ жӧ, шуам, дисплазиятӧ, да? Так кузя тэ мый верман висьтавны? Кывлін, гашкӧ, тіян сиктас сэтшӧмъясыс вӧліны случайяс, кор лечмылісны челядьыс? Наверно, тӧдӧмӧн менӧ корӧмны, сы вӧсна мый менам чойлӧн кагукыс чужис, кокыс вӧлі, ӧти кокыс дженьыдджык, мӧдыс кузьджык. Врачьяскӧд, ме на сэки студенталі университетын, больничаын лечитісны быд ног нин. Сылы ӧшӧдісны кутшӧмкӧ гиряяс, сылы быд кутшӧм, конечно, врачьясыд вермисны, гашкӧ, ыджыд кад коластӧ нин лӧсьӧдны сылысь коксӧ. Ме нинӧм ог шу. Врачьясыдлы колӧ быть, шуам, эскыны. Но мам вӧлі шуӧ: босьтӧй и вайӧдӧй бурдӧдчанінсьыс. Ме сійӧс поездӧ пуксьӧді, нуӧді, менӧ, дерт, сэсь видісны, мый кагасӧ босьті. Вот. И мама миян, ме сійӧс нин вӧлі тӧда, мый мама миян вӧлі зэв ёна бурдӧдӧ челядьыслысь юръяссӧ, зэв бура сійӧ вӧлі ладитас, ки-кокъястӧ ставсӧ ладитас, ме век висьтала, мый миян бабъясыс на челядьсӧ кор пывсьӧдӧмны пывсянас, рузумтор пуктасны пидзӧс выланыс, кагуксӧ кынӧм вылас, да, и шоныд пывсянас, шуам, веськыд кисӧ да шуйга коксӧ ӧтлаӧдӧны. Ме век вӧлі шуа: мый нӧ ті тайӧс, наберушка моз ӧтӧрӧ тэчанныд сійӧ мышку кузяс, сійӧ шуӧ. Ставыс сійӧ сувтас лад вылӧ, если кӧ кутшӧмкӧ вим, шуам, сэні неладнӧй тор. Вот. Вайӧдім ми тайӧ нылуктӧ, и сійӧ вот ставсӧ некымын пывсянӧн сувтӧдіс кок йылӧ, дак миян сійӧ вӧлі котралӧ, перворазрядница вӧлі лыжиӧн. Вот кыдз сійӧ сылӧн артмис? Артмис тай, да. Артмис. Бара жӧ кӧсъя шуны, мый кужысь киын ставыс лӧсялӧ. Вай ещӧ юалӧмъяс тані локтӧны. А кыдзи пӧ позьӧ мынтӧдчыны сутшиктӧмысь, икотаысь, тӧданныд он-ӧ, кутшӧмкӧ секрет? Медся ыджыд секретыс вӧлі: китӧ колӧ вылӧ лэптыны, ӧти китӧ. Да. И кад коласӧн вошас. Ӧні тай видзӧда да внук-внучкаяслы вӧчла жӧ да, вошӧ тай. Вошӧ тай кытчӧкӧ. Вошӧ, да. Ог тӧд, мый сідзи отсалӧ. Сійӧ тіян, да, эм? Да. Секрет. Кодкӧ шуӧ, варич колӧ юыштны, но кодлы кыдз, кодлы мый отсалӧ. Кодлыкӧ, гашкӧ, и курыдтор отсалӧ, ог куж висьтавны та йылысь. А вот эм сэтшӧм ещӧ, вот челядь дорӧ кӧ бӧр мыйкӧ керны, кежавлыны. Косавлыны. Косавлыны, да. А челядьлысь перйылӧны тшӧть. Тіян сэтшӧмсӧ эм жӧ, вот, щетина рочӧн кӧ. Сійӧн ми ньӧтчыд эг паныдасьлы, сы вӧсна ми сійӧс ог висьтав. Ми помнита, мый менам мам вӧлі зэв бура лечитӧ сотчӧмъяс. Ага. Бара жӧ менам ыджыдджык нылӧй, сылы во вӧлі. Сійӧ пӧсь дзик ключ пым ва кисьтіс аслыс чужӧм вылас. И кӧдзыд ваӧн сразу мыським, и вӧлі ар, сентябрь, выльӧн только картупель вӧлі чукӧртӧма муяс вылысь. И мама сійӧс вуштіс, и сійӧс вӧлі некымынысь пуктылӧ чужӧм вылас. Ӧні Ен сыкӧд эн даже весиг некутшӧм колястор абу. А вӧлі ключ пым ва. Вот. Кыдзкӧ тай унаӧн шуӧны, вый пӧ колӧ да мый да, бурдӧдысьясыд ӧні ӧлӧдӧны, выйнад оз позь пӧ. Вот. А ещӧ вот сэтшӧм эм, кыдз бы высказывание ли мый ли, мый Удора му сійӧ зэв сэтшӧм аслыспӧлӧс му, сэні зэв уна тунъяс овлісны водзын. Ми даже колямӧ паныдасьлім Алексей Вурдовкӧд, сійӧ вот тӧданныд, наверно. И сёрнитім вот тайӧ тема вылас, тунъяс кузя, Удорас. Сійӧ висьталіс, мый сійӧ паныдасьліс ачыс лично сэтшӧм йӧзыскӧд. Ті сэтшӧм йӧзыскӧд Удорас паныдасьлінныд? Ме ог куж висьтавны, мый ме сэтшӧм йӧзыскӧд паныдасьлі, но ми Алексей Ивановичӧс зэв бура тӧда, ми сыкӧд зэв уна сёрнитчылім быдсяма темаяс вылас. Ме сылы, дерт, эска, мый сійӧ унатор тӧдӧ. Сылысь унатор тоже позьӧ босьтны, сы вӧсна мый сійӧ дзик вӧрса морт, тӧдӧ вӧрсьыс дзик ставсӧ, а ме вӧрын гожӧмбыд ог и петавлы сэтысь. И меным сылӧн сёрниыс зэв матын и матысса. Но ме кӧсъя шуны, что дзик быд морт кылӧ асьсӧ. Просто оз на быдӧн сідз вермы шуны. И ме чайта да, быд мортлӧн эм сэтшӧм вын, тэ кӧ унджык бурсӧ вӧчан. И тэ кор даже ачыд кӧ висьман да аскӧдыд верман, ме ог шу, что прямо сёрнитны аскӧдыд, но тэ ассьыд пытшкӧстӧ кывны верман, и шуӧны тай, висьӧны только сійӧ йӧзыс, кодъяслӧн мыйкӧ лёктор сьӧлӧманыс. Тэ унджык бурторсӧ вӧч, тэнӧ висьӧмыс дортіыд мунас да кинас ӧлыштас. И ме чайта да, олӧмас, шуӧны, сійӧ жӧ ті шуанныд, колдунъяс да мый да. Лёктӧрсӧ вӧчысьыс эм, но сійӧ этша. Унджыкаыс буртор вӧчӧны, да. А ӧні сэтшӧмъяс олӧны оз Удорад? Кывсьӧны. Кывсьӧны, но ме наяскӧд эг, сэтшӧмъяскӧд, шуам, коді нин тэныд шуас, вот талун тэ мунан туй кузя да плащ тусян, сэтшӧмъяс, ог тӧд, кодъяс меным вермисны висьтавны, да. Ме дзик эска аслам мамӧлӧн видзӧдлас вылӧ, коді вӧлі, вексӧ шуӧ: вӧч бурсӧ. И ставыс лоас бур. Унджык бурсӧ вӧчӧй олӧмас. Олӧмыс дженьыд. Хотя ми думайтам, ой, 150 во вӧсна сэтшӧм ылын. Вот. А колӧ всё-таки старайтчыны бурторсӧ вӧчны. И бур йӧзыс зэв уна. Ме гӧгӧрын бур йӧзыс тырис. И ме век висьтала, сё аттьӧ Енмыслы, мый та мында йӧзкӧд меным зэв тшӧкыда паныдасьлыны овлӧ. Миян пӧ ещӧ ӧти комментарий воӧма. Так, сейчас миян планшет кусыс. Так. Юасьӧны, кыдзи бурдӧдчыны коронавирусысь. Но тайӧ вылӧ, дерт, конечно, наверно, ӧтвӧдсӧ он вермӧй сетны, кыдзи ті жӧ абу бурдӧдысь. Но тіян, гашкӧ, аслад кутшӧмкӧ секретъяс абу бурдӧдысь. И Енмыд видзас и водзӧ, сы вӧсна мый коронавируснас ме эг на висьлы, и чайта да ог висьмы. Сы вӧсна мый тайӧ висьӧмсӧ некод на абу бурас туялӧма. Ӧнӧдз на оз тӧдны, мый сяма тайӧ висьӧм. Кыдзи сыкӧд позьӧ вӧйтчасьны. Но ме чайта да, дзик кӧ дзоньвидзалун вӧсна ачыд пештинайтчан, кыдз миян Удораын шуӧны, то висьӧмыс, гашкӧ, тэ дорӧ оз и котшкӧдчы. Но висьӧмыс быттьӧкӧ друг кӧ босьтіс да, босьтіс, мед нинӧм тіянӧс оз падмӧд. Энӧ усьӧй ловнанныд, мый талун сё воис медбӧръя лун. Ну да. Вот. А турунъясӧн кыдзкӧ, гашкӧ, иммунитеттӧ кыпӧдны. Туруна чайтӧ колӧ юны век, век, сы вӧсна мый ме сійӧс, ну, зэв уна дасьта. И ставсӧ козьнала, унаӧн тай шуӧны, зэв ыджыд аттьӧ, мый тӧвнас эг и нес йылӧньӧдчы. Значит, кодлыкӧ лӧсяліс. Наверно. Дерт, став турунсӧ менам вӧркӧд керка дорын коді быдмӧ, ме дзик ставсӧ косьта. И ставыс на отсӧг сетліс. Вот, телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя казьтыштны, ті верманныд сетны ВКонтакте «Юрган» листбок вылын миянлы юалӧмъяс, телеэкран вылын эм QR-код, ті верманныд индыны сы вылӧ телефонад, петны ВКонтакте листбок вылӧ да гижны. А миян пӧ бара на ещӧ нӧшта ӧти юалӧм воӧма. Владимир Трошев юасьӧ. Светлана Ювенальевна, бур лун. Сегодня в 12:46. Кутшӧмкӧ тіян, наверно, мероприятие. Висьталӧй пӧ, кытӧн ті уджаланныд. Владимир Трошев эськӧ тӧдӧ, мый ме некӧн ог уджав, ме нокся аслам внучкаяскӧд, тайӧ дистантыд дырӧс и тайӧ шойччан кадыс мунны на кутас. Вот, но мен зэв ёна кажитчӧ, ме наяскӧд выль пӧ став школьнӧй программаяссӧ нуӧда, внучкаяс шуӧны, но бура на английскӧйтӧ велӧдӧмыд да, мися, да, кыдзкӧ кӧ муна, ог на вош, энӧ переживайтӧй. Вот, выль пӧ наяскӧд сочинениеястӧ гижам, выль пӧ кывбуръяс велӧдам, рисуйтчам и ставсӧ вӧчам. Сы вӧсна мый серпасасьнысӧ зэв ёна радейта. Кодкӧ вӧлі юалӧ, но ӧні гижанныд, Светлана Ювенальевна, ӧні шойччанныд, мый нӧ ещӧ кӧсъянныд вӧчны. А ме ньӧби выль мича краскаяс, ме кӧсъя красить, серпасасьны, сы вӧсна мый меным зэв ёна кажитчӧ аслам кывбуръясӧс кӧсъя петкӧдлыны серпасъясӧн. Вот. Гашкӧ, коркӧ татшӧм выставкаяс на ещӧ и лоас. И ӧні, кор бӧръя, шуам, небӧгъяссӧ ми кодӧс лэдзам, быдӧн юалӧны: «А тэныд вот зэв дона Удораыс. Мыйӧн вот дона?» Ме век висьтала: «Мыйӧн дона меным Удора? Мамӧй менӧ быдтіс сэн. Сэні овла медся шудана, сэні помся долыд мен. Мыйӧн дона меным Удора? Уна сэні эзысь ёль. Некор олӧмӧй оз гудырмы, чужанінӧс кӧ ог коль». И ставлы кӧсъя висьтавны, мед суйӧр сайын кӧть медся лӧсьыд, шуам, сэні чӧсмасян торъясыс. Гашкӧ, сэні медся кодлыкӧ бурас лолавсьӧ, но чужанінныд энӧ вунӧдӧй, чужанінад медся лӧсьыд, медся шань, медся муса. Ну да. Тіянлы эм и вӧр керка, ме тӧда. Эм вӧр керка. А ветлӧдланныд сэтчӧ, вӧраланныд, чери кыянныд, гашкӧ? Ветлӧдла, чери кыйнытӧ зэв ёна радейта, и ставӧс кора, волӧй Удораӧ, сы вӧсна мый ме ог шу, что миян медся чериа Мозын юным, но чериыс тырмымӧн. Тырмымӧн. Он кӧ горшасьӧй, он кӧ сэсь кыскалӧй ставсӧ, мый сэні эм. Ӧні тай бара жӧ выль закон кӧсйӧны йӧзӧдны, мый меженьслы 4 во колӧ сетны шойччыны. Да сетам шойччынысӧ, только, шуам, мед лёка эз кыйсьыны. Быдлаын эм, шуам, кутшӧмкӧ норма, да ӧд. Ті кыйӧй, мыйта тіян колӧ. Лишнӧйсӧ энӧ куралӧй. И чериыс миян, шуам, дед-бабъяс нэм олісны. Некод тай сэки эз сиптыв ни ӧти ю. Ну да. Тані бара юалӧм ещӧ ӧтик. Кутшӧм пӧ чери кыянныд? Медся ёна кажитчӧ кыйны ком. Ком, да? Сёкат, кыдзи шуӧны миян Удораын. А сэсся быдкутшӧм чериыс ӧд кутчӧ, ичӧт чериясыс ӧд миян зэв жӧ уна. Но ёстӧ кыйны радейта жӧ. Сійӧ сьӧкыд, шуам, весавнысӧ, но пукалігтыр рытсӧ тай весалам, ставӧн ӧтчукӧрӧн да мича мыськам, солалам, зэв чӧскыд. А тӧвнасӧ тіян ещӧ на сэтшӧм нидзувкодь черитӧ тай кыйӧны. Сійӧ юн. Да, сійӧ юн. Юнсӧ кыйны меным ньӧтчыд на эз удайтчыв, но ме чайта да, мӧд во ме, шуам, кӧсъя эськӧ ветлыны сійӧс кыйнысӧ. Сы вӧсна мый меным медся ёна кажитчӧ ещӧ пӧжасьны чериа, миян сійӧ шуӧны курникӧн, но комиӧн шуӧны и черинянь, да, но миян Удораын шуӧны курникӧн. Ме сійӧс радейта пӧжавны. Вот Вова Трошев ӧні вопрос сетіс, а неважӧн на сійӧ чӧсмасис миян дорын Удораын курникӧн. Но а тані бара вот бурдӧдчӧм кузя юалӧмъяс. Да, тӧдысьяс кузя. Мыйла пӧ бырӧны тӧдысьяс ӧні? А дерт, бырӧны сы вӧсна мый, шуам, кодкӧ тӧдысьясыс, найӧ жӧ абу зэв сэтшӧм йӧз, кодъяс вечлы-бы висьталісны: волӧй ме дорӧ, ме талун тіянӧс веськӧда. Найӧ жӧ зэв пытшкӧса йӧз. Локтісны кӧ, шуам, сетісны бурдӧдчантор, да. А оз кӧ, найӧ оз кутны котравны сикт кузя висьтавны: волӧй ме дорӧ, ме со татшӧм. Ну да. Вот, бара жӧ. Шуам, сы вӧсна, а мӧд кӧ, гашкӧ, ёна ӧні ставыс уськӧдчисны быдкутшӧм бурдӧдчанторъяснас аптекаясӧ, быдсяма, шуам, сайтъясысь даже корсьӧны став быдкутшӧм лекарствояссӧ. Колӧ кӧть оз ков. Артмас кӧть оз артмы, лӧсялас кӧть оз лӧсяв. Но час юыштам. БАДъясӧн кутісны уськӧдчавны. А коді нӧ сійӧс, шуам, туйдіс ли, велӧдіс ли, абу на ӧд сэтшӧм бура сійӧс ставсӧ тӧдмалӧма, мый кодлы отсалӧ. Мый кодлы лӧсялас на. Да. Ага. А тӧдысьясыд ӧд найӧ шулісны век, ас муын колӧ овны, ас муад колӧ, шуам, бурдӧдчыны, и найӧ тӧдісны бурдӧдчанторъясыслысь вынсӧ. Ас турунъясӧн, да? Ас турунъясӧн, да, да. И то бара юалӧм, кыдзи пӧ колӧ муравьиный спирт вӧчны да мыйысь отсалӧ, но тайӧ йылысь ті висьталінныд. Висьталім нин, коді, шуам, сёрмӧдчис, бара жӧ висьтала, колӧ чукӧртны дозйӧ. Кодлыкӧ кӧ колӧ, верманныд сетны менсьым телефон, мед юаласны, ме висьтала, кыдзи ме сійӧс вӧча. А вот ещӧ, Светлана Ювенальевна, миян сэтшӧм юалӧм, а тіян чайтӧм серти позьӧ бурдӧдчыны вот самовнушение отсӧгӧн? Сійӧ жӧ висьталі, колӧ кывны ассьыд пытшкӧслунтӧ тӧдны ассьыд, да? Вот. Шуӧны тай, вот эфирӧ пуксян да, ой, кутан сэні нервничайтны да. Мый нӧ сэн нервничайтан? Тэ ӧд ловъя морт, тэ жӧ асьтӧ кужан кутны. Тэ висьтась, мый тӧдан. Тэ эн висьтав сійӧс, кодъяс кодкӧ сӧрӧны. Эн босьт йӧзыслысь кутшӧмкӧ, шуам, тӧдӧмлун, кодӧс абу на тэнад аддзылӧм ассьынад. Ме век висьтала сы йылысь, кодӧс ме аддзылі, кодӧс ме дырйи вӧчисны, ме дырйи бурдӧдісны. Ещӧ пӧ комментарий тай локтіс. Висьталӧй, кыдзи ветлінныд Таллинӧ. Таллинӧ зэв бура ветлім, зэв ёна кажитчис Таллинас ветлӧмыс. 2004-ӧд воын Удора да Княжпогост районсянь ме вӧлі ӧтик делегат. Меным зэв ёна кажитчис сэні сетны коми урок. Таллинас ме сеті коми урок. Мыйӧн сэні кажитчис, зэв йӧзыс, висьталӧны быдторсӧ ӧд да, но колӧ аддзыны ассьынӧн. Йӧзыс вӧлі зэв мусаӧсь, кодъяскӧд ми сэні паныдасьлім. Зэв уна тор выльтор висьталісны. А ме сэтшӧм морт, ме зэв уна тор выльторъяссӧ прямо кывзӧмӧн кывза и босьта, если кӧ меным сійӧ лӧсялӧ, кыдзи миян Удораын шуӧны, моздӧ кӧ, мый не босьтны, да? Вот, шуам, зэв уна киподтуя йӧзкӧд аддзысьлім. Сы вӧсна мый ме тоже уна тор кужа вӧчны ас киӧн, да? Меным вӧлі сійӧ сэтшӧм интереснӧй тор, мися, и тайӧ колӧ велӧдчыны, и тайӧ колӧ велӧдчыны. Бара жӧ зэв бур вӧліны, сэн жӧ зэв ыджыд конгресс вӧлі, да, сэні ӧти висьталӧ, кыдзи коми кыв колӧ видзны, мӧд висьталӧ, кыдзи эстонскӧй кыв колӧ видзны. Да ме дзик быдӧнлы висьтала. Сёрнитӧй ас кыв выланыд, энӧ яндысьӧй, видзӧй ассьыныд мам-батьлысь кывсӧ. Сійӧ тіян озырлунныд. Сетӧй сійӧс йӧзыслы, гижӧй тайӧ кыв вылас, сямныд кӧ тырмас, и некор некодкӧд энӧ ёрччӧй. Вот тіян татшӧм олӧмныд, мӧдлӧн, гашкӧ, мӧд пӧлӧс олӧмыс. Кодкӧ, гашкӧ, олӧ ва вылын, но мед Ен сыкӧд эн. А ме, гашкӧ, ас вывсӧ чай юа, туруна чай, да? Да. Ме ог жӧ кут сыкӧд вензьыны. Сылы сійӧ лӧсялӧ, меным со тайӧ лӧсялӧ. Вот. И йӧзыс дзик ставыс аслыспӧлӧсӧсь, да? Да. Кыдзи Енмыс сетӧма, сідзи и ов. Кыдзи бать-мамыд тіянлы, шуам, веманыд пуктӧмаӧсь бур оласногсӧ, сідзи олӧй и сійӧс видзӧй. Ещӧ ӧтик то комментарий Нина Юшковасянь. Зэв бур беседа, аттьӧ, Светлана Ювенальевна. Зэв ыджыд аттьӧ кывзаныд кӧ да. Вот ті ёна ветлӧдлан, шуан, да, уна йӧзкӧд паныдасьланныд, налысь ӧд мыйкӧ босьтанныд жӧ аслыныд, велӧдчанныд. Ме кӧсъя висьтавны, мый бӧръя кадӧ ме зэв ёна, шуам, меным и кажитчӧ тайӧ, и тайӧ уджас пырӧдчыны заводиті, кыдзи колӧ тэчны пач. Мама менӧ велӧдліс нин пачсӧ тэчны, сы вӧсна миян гортын асланым вӧлі пач, и гортса пачсӧ велӧдіс тэчны, и пывсян пач. Но менам аслам эм жӧ пывсян, и ме сэтчӧ корлі зэв киподтуя мастерӧс, сійӧ ачыс пыссаса. Логинов Михаил Михайлович. Верманныд сы дорӧ быдӧн, шуам, юасьны, шыӧдчыны, да? Сійӧ тіянӧс уна торйӧ велӧдас. И сійӧ воліс ме дорӧ петкӧдлыны мастер-класс. И муӧдз копыр сылы, мый сійӧ менӧ велӧдіс. Велӧдіс, кутшӧм изъяс колӧ пуктыны пач горас, да? Кыдзи колӧ пачсӧ асьсӧ тэчны. И ӧні менам сійӧ пачыслы нин 8 во, кодкӧ шуӧ: «Ой, пач пукті да таті потласис да таті». Ме дзик ставлы верма висьтавны, кыдзи колӧ сёйсӧ лӧсьӧдны, кыдзи колӧ ладитны пачсӧ, мед сійӧ оз потлась. Дзонь мастер-класс верма петкӧдлыны. А кымын, ӧти лунӧн тіянӧс велӧдіс или некымынысь? Сійӧ ме дорын оліс вежон. А, вежон, вежон, да, ставыс артмӧ. Ага. То ещӧ гижӧны, Марина Тарасенко гижӧ: «Сэтшӧм мича да колана сёрни артмис, аттьӧ». Пожалуйста. Ага. А пач вӧчӧм кузяс ещӧ. Вартӧм пачьясыс тіян Удораад сулалӧны на, оз? Кодлӧнкӧ, гашкӧ, ыджыд, вот, шуам, даже ичӧт деревняясас эмӧсь, но миян, кӧні ме вот ветлӧдла, ме сэтысь эг аддзыв. Вот. Ас вӧчӧм кирпичысь аддзылі жӧ, кыдзи ас вӧчӧм кирпичысь тэчӧмаӧсь. Дерт, конечно, сійӧ кирпичьясыд сулалӧны, будь здоров. Ме та век вӧлі чуймала, мися, важӧн вӧлӧмаӧсь чукӧртӧмны, мед, шуам, заводитасны вичко стрӧитны, мед быдӧн вайис сёй, мед вайис таз кольк. Да, да, да. Вот. А ӧнія кадӧ, дерт, шуам, кыдзи вӧчны сійӧ сёй кудсӧ, ме тоже кужа висьтавны сійӧс. Дерт, шуам, сійӧ передача оз тырмы, сы вӧсна мый пач тэчӧмысь торъя передача позьӧ лӧсьӧдны, да. Мӧд полчаса, да, вот миян позьӧ торъя передача лӧсьӧдны. Но ме кӧсъя висьтавны, мый ті кӧ кӧсъянныд мыйкӧ кинаныд вӧчны, да, ті энӧ повзьӧдчӧ, дерт, первой кадсӧ мыйкӧ, гашкӧ, оз артмы. Кор ме первойысь велӧдчи кысьыны, вышивайтчыны, вурсьыны, ме думайті, оз артмы. Ӧні нин менам сійӧ, кыдз шуласны, кольӧма, ме нин сэтчӧ ставас велалі. Ӧні вот заводиті вот тайӧн занимайтчыны, да, мый миян важъя йӧзыс кужисны вӧчны. Дерт, пӧжасьны мам велӧдіс менӧ ичӧтсянь, сійӧ ме тоже кужа. Но кыдзи ӧнія кадӧ позьӧ важсӧ на, шуам, видзны, ме сідзи жӧ на пӧжася, да, кыдзи рудзӧг пызьысь ми шаньгитӧ пӧжалам, кыдзи ми чериняньтӧ пӧжалам, ставсӧ сійӧс. И сійӧ колӧ бара жӧ водзӧ нуӧдны и велӧдны. И ме ӧні аслам внучкаяскӧд пӧжася и лӧсьӧда сэтшӧм тоже документальнӧй фильмъяс, мед сійӧ колисны. И пасъяланныд, наверно, аслыныд, да, вот шуам. Но дерт, дерт, шуам, ме ёна радейта гижны. Ме уна тор гижа, ме чайта да, зэв уна кипом гижӧдысь на кольӧ гижӧдъяс. Светлана Ювенальевна, зэв ыджыд аттьӧ, мый талун ті миян дорӧ волінныд, кадыс миян зэв ӧдйӧ лэбис, эг удитӧ весиг. Бӧръя кывбурӧс лыддьыны. Да, да, бӧръя кывбурӧс весиг ог удитӧ лыддьыны. Став вопроссӧ, мый вӧлі миян сетӧм, и зэв ыджыд аттьӧ видзӧдысьяслы, мый миянлы вопросъяс мӧдӧдалісны. Ну а ме казьтышта, мый миян студияӧ воліс Удораса землячествоӧн веськӧдлысь, гижысь, важ коми традицияяс тӧдысь да пыдди пуктысь Светлана Ювенальевна Говорухина. Аски веськыд эфирӧ петас менам уджъёрт Алёна Терентьева, сы дорӧ воас дизайн-студияӧн веськӧдлысь Ольга Ануфриева. Миян эфир помасис. Ме янсӧдча тіянкӧд. Став бурсӧ.